Daddy, tingnan mo daw siya. Paano dance mo? Ayaw magpahawak, panay ang dance. Ayaw magpahawak. Hoy! Ayaw magpahawak, mahulog ka. Okay, okay. Anaya, hi! Higa ka na. Wow! Nice! Daddy, nice daw. Wow, ang ganda. Hi. Water, walang water. Selfie. Daddy, tawag ka. Tingnan mo daw siya. Ay, nako. Saan mo ba nilagay? Hi. Shower. Yes, the shower. Say hi. Say hi. Udo. Dito daw, Udo. Available po dito? Ha? Ay, yung welcome drinks pala natin, di natin nakuha. Wow. Wow. Relax. Relax mo, lalala ko daw kanina, sabi niya. Oh, relax mo. Mega! Ay, si Cleo. Talagang lahat ng happenings niya, hinahanap niya si Cleo. Ayaw, Clea daw. Smile pa. You like ice cream? Sarap. You like it? Ha? Pwede. Masarap dyan yung ano eh. Wait lang, mamaya pag nakita ko. Anaya. Anaya, yummy yan. Yummy. Sarap. Kiss mommy, kiss mommy. What do you say to mommy? Love you. Tingin ka dito. Oh, smile ka. Smile. Show your pretty face. Naya. Smile. Ay, ay, ay. Ay. Naya. Hi. Dog. Ay, ang init. Kiss mommy. Kiss mommy. Sino unang munlag? Oh. Let's go na. Let's go na. Hanaya. Ay, iyok-iyokan po. Let's go na.
Let's go na. Hi. Are you happy? Happy? Smile ka. Pretty face. Ay, ay, ay. Ay, paano pretty face? Pretty face. Doon. Ay, doon na yung dog. Happy? Wow. Naya. Labos. Happy ka? Are you happy? Ay, sarap. And what's that? Bathtub. Ay. Pretty face, pretty face. Hi. Hi, Naya. What? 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 Ay, ay. Oh, no. Oh, no.